Che, Igbo kwenu. Igbo kwenu. Che, I celebrate Igbo people. These guys are creative. Anywhere you see Igbo man, shake am. In fact, if you sit down close to Igbo man now, tap am. When he turn, shake am. If he ask you wetin happen, tell am say, "Kolo say make I greet you." Before una come tear my cloth now, I no be Igbo man o. Yes, but when I see better thing, I dey always like to celebrate. Igbo people tried. These people good. Dem dey creative. I swear, these people are creative. As in, when you hold them for this side, boom, they go comot for this side. Oya, before you go finish me, watch the video. When you don watch am finish, you sef, you go say dem deserve to be celebrated. Oya, watch the video. Yeah. Oh boy, how far? Wetin dey sup now? I don dey call your phone, you no dey pick up, be talk now. Why you dey cry? Abeg tell me why. I dey message you for WhatsApp, but you no dey gree reply. I don tire for this suffer, I wan die, make I rest. As we dey talk, I got the guns on my head. I left the note, you can find it on my bed. The only solution is death. So just keep your advice, do not cry when I die, 'cause I don tire for this life. I just wish I could fly, but I'm never gonna fly, so it's just best that I die. Oya guy, tell me wetin you go gain if you choose to die. Wahala no dey ever finish, and it's true, wallahi. See, as we dey talk, I dey close to your place. I just got to your gate, chill, make we relate. Say no to suicide. Don't take your own life. Say no to suicide. Don't end your own life. Though life may seem so hard, but please don't say goodbye. Just keep your head up high. Please don't say goodbye. Which bound we are heading to? Five crate of beer for me just for a start. Me no like with AZ. Please come and guy, make him bring that loud. Go look Laro available. Tell him make him bring come. We just want pop up. Aye. Put court 5 to 10 girls. In fact, any numbers. Make we use them chill up. You know me, boss man. Come me king of threesome. Anything house party free, no me go sponsor. Why not we sell this king then instead of me wasting, be thinking you're flexing. Why you wasting that blood, man? Why not donate to save her dying soul? Yeah. I know now your life for the sake of your family, flex and stay alive, omo. Say no to suicide. Don't take your own life. Say no to suicide. Don't end your own life. Though life may seem so hard, but please don't say goodbye. Gucci, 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 yeah. Just keep your head up high. Please don't say goodbye. Oh no, don't do that no more. You don't have to take your life. You just have to stay alive, yeah. I know you're feeling pains in your heart. Ooh. You just wanna break free, break free, oh yeah. Look back on your loved ones. If you die, they gon' miss you. So my guy, think twice, like think twice, yeah, yeah. You can be what you wanna be. So hold on to your dreams. Don't say goodbye. Your family go miss you well, oh. Say no to suicide. Don't take your own life. Say no to suicide. Don't end your own life. Though life may seems so hard. But please don't say goodbye. Just keep your head up high. Please don't say goodbye. Don't say goodbye. You only get one life to live, so better keep up. Anything wey you dey do, say never give up. Tomorrow carry belle, so better sit up. Oh. I go sit talk, say I know say, you know say, situation for my country dey cause pain. People dey kill themselves, say no bad to judge case. Even their family na worst case. In such case, my guy he was 19. He don dey carry gala, dey work with him team. He don dey chop, he go where dem mix with chin chin. He kukuma don dey do big big things for street. As e be one Sunday morning, Popo jazzing for my guy and his team. Him say instead of him to dey live like this, make him commit suicide, make him die like a king. That was it. Say no to suicide. Don't take your own life. Say no to suicide. Don't end your own life. The family go miss you well, oh. The life may seem so hard. I know, I know, I know. But please don't say goodbye. Bear with you. Just keep your head up high. Keep your head up. Keep Please don't say goodbye. Oh, yeah. Taking your life is not an option. Killing yourself is not an option. Oh no. To die is not an option. Make you hope on God, yeah. Say he go change your matter. 'Cause if you hope on man, yeah, dem fit to pour you water. Life is hard, we know. Life is hard. Things are tough for real. I know. But death is not an option. Oh, it's Calm and not an chill. option. Take a break. Take a break. Go think again. And think again. Again and again. Again and again. Say no to suicide. You will now agree with me that these people are creative. They worth to be celebrated. Yes. No be so? Except say you no watch the video to the end. But if you watch the video to the end, you will now agree with me. So why I say if you hold them for this side, they go comot for this side. Since EFCC don comot now, come talk say naira abuse, they don carry Bobrisky, they don carry Chief Priest. Igbo men now don comot come. See the strategy wey dem use. They will go print their own money. Understand? Like this guy, so he print him face on top of the money. Like normal printing press, go design your own money and print. Now, carry come the event. Do you know the advantage of this? Okay, now carry the money, come the event. Now, when you come, he go ask you how much you want. You go say, normal, if na 5 500, like that one, so 5 500 dey, 1 1,000 dey, 2 200 dey. When you come now, like, how much do you want? You go say, okay, I want 5 500, 500,000. They go give you, they go count this guy, celebrant money, give you. You go now do transfer, give am. Understand? If you say you want 2 200, they have 2 200. They go now count the money, give you. You transfer the money. And our people dey say some bad thing no be bad thing. Do you know the advantage of this? The advantage of this now is, number one, EFCC now no go come carry you for event, say you dey spray money, say na money abuse. Number two, normally, when you dey do event, if people spray you money, they fit spray you 1 million naira now, you come go see 500,000 before, because people wey pack the money, they don divide am. Some go carry am run, they go steal am. But you see the advantage of this one? The money is transferred direct to the celebrant account. And then the person wey sell the money go sell am give you. Which mean this money is exposed on the event day. So no time for you to say, okay, I don see the money, I will go print am, come follow sell. That kind thing no dey. You don see why now. You don agree with me now when I say these people are creative. If you hold them for this side, boom, they enter this side. I celebrate una, Igbo. No, I no be Igbo person, no, but I celebrate una. Una try. Una try. EFCC, how far? How market now? How market? Grazie, my country people. I love una, scatter.